Һаумыһығыҙ, дуҫтар! О, сәләм! Һеҙҙе Сөмбөл апай һәм Камила сәләмләй. Дуҫтар, беҙ бер нимә эшләйбеҙ. Тик әлгәсе аҙаҡтан барыһығыҙ ҙа күрерһегеҙ. О, хат килде. Асайыҡ әле, ҡарайыҡ. Сәләм, дуҫтарым! Һаумыһығыҙ, кескәйҙәр! Сәләм! Яңы һорауҙы тыңлайыҡ. Сәләм, дуҫтар, минең исемем София. Ә кейеҙҙе нисек баҫҡандар ул? Ҡыҙыҡ һорау. Урал һымай, һеҙ ни әйтерһегеҙ? Кейеҙ баҫыу, йөн иләү, кейеҙ һәм йөндән эшләнгән әйберҙәр эшләү башҡорттарҙа боронғо шөғөл һанала. Башҡортостаныбыҙҙа юғалып барған кәсепкә ҙур иғтибар бүленә башланы. Кейеҙҙән нимә генә эшләмәйҙәр. Кейеҙ баҫыу өсөн һарыҡ йөнө файҙаланыла. Унан аҡ, һоро, ала һәм ҡара кейеҙ баҫыла. Ҡасан эшләй башлайҙар? Йәй мәленә тура килтереп өмә үткәрелә. Кейеҙ баҫыу өсөн көҙгө йөн яҡшы. Йөн септә йәки тирегә һалына һәм сүп-сар туҙандан таҙартыла. Йөндө тетәләр, артабан муйыл йәки тал сыбығы менән һуҡҡылайҙар. Ни өсөн? Йөн мамыҡтай йомшаҡ булһын өсөн эшләнелә. Эшкәртелгән йөн бер тигеҙ ҡалынлыҡта септә йәки балаҫ өҫтөнә һалына. Йөнгә ҡайнар һыу ҡойғандан һуң уны төргәндәр һәм бер нисә сәғәт буйына тәгәрәткәндәр. Был эш көс, тәжрибә һәм айырым оҫталыҡ талап иткән. Биҙәктәре ныҡ матур. Эйе, шул, аҡыллым, күҙҙең яуын алып тора. Элек өй эсен биҙәгәндә кейеҙ ҙур урын биләгән. Уны һикегә, иҙәнгә түшәү, стенаны йылытыу өсөн ҡулланғандар. Һарыҡ йөнөнөң файҙаһы бигерәк күп. Унан йөнө юҡ, бирсәткә, бейәләй, төрлө-төрлө уйынсыҡтар, башлыҡ бәйләп кейеп була. Һарыҡ йөнө йылы, үләсәй менән бейәләй бәҙәп бирҙе. Оһо, ҡайһылай шәп! Урал һымай ҡыҙыҡлы, кәрәкле мәғлүмәттәрегеҙ өсөн ҙур рәхмәт. Ә хәҙер бергәләп йәнһүрәт ҡарайыҡ. О, йәнһүрәт! Эт менән бесәй нисек иҙән йыуған? Хәйерле иртә. Хәйерле иртә. Был һинең эҙҙәреңме ул? Юҡсы. Минеке түгел ахыры. Әле мин тышҡа сыҡманым бит. Ҡайҙа, ҡайҙа, бир әле тәпәйеңде ҡарайым. Бына күрҙеңме? Был минең эҙ түгел. Ә һин бында баҫ әле. Ысынлап та, әллә минең эҙҙәр инде? Тәпейҙәремде бүлмәлә бысраттым микән? Шулай шул, өйҙә иҙән ныҡ бысраҡ. Уны йыуырға кәрәк. Былайтып ҡына иҙәнде таҙартып булмайҙыр ул. Нишләргә инде? Ә мин беләм. Һинең йөнөң шундай ҡаты ғына, уның менән иҙән йыуырға була. Һин ҡаршы түгелме? Юҡ түгел. Тик мин һабындан ҡурҡам. Ул күҙҙе әсеттерә. Ә һин күҙҙәреңде йом. Минең ауыҙыма һабын тулды. Ту, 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 ой. Тиҙерәк һыу эс, һыу, һыу, эс. Ой. Ту. Ту. Етәр инде, шаярмайыҡ. Иҙәнде йыуырға кәрәк. Уф. Һин ауыртынманыңмы? Ой, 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 юҡ, ныҡ түгел. Етте, етте. Ҡайҙа? Тикшерәйем әле. Эйе, иҙән таҙа. Тик ныҡ еүеш. Миңә лә шулай тойола. Иҙәнде ҡороторға кәрәк. Тик нимә менән? Ә мин нимә менән ҡороторға икәнен беләм. Мин еүеш, ә һин ҡоро. Йөнөң дә йомшаҡ ҡына, ҡабарып тора. Хәстә таҫтамал инде. Әйҙә, мин иҙәнде һинең йөнөң менән һөртөп алам. Әйҙә. Тик зинһар өсөн һаҡ ҡына һөрт, йәме? Һин йомарланып ят. Миңә лә шулай уңайлыраҡ булыр. Етәр, етәр, етәр. Мин еүешләнеп бөттөм. Хәҙер иҙән тап-таҙа һәм ҡоп-ҡоро. Тик беҙ үҙебеҙ бысранып бөттөк. Эйе шул, ысынлап та бысрандыҡ. Беҙгә бер-беребеҙҙе йыуырға кәрәк. Нисек итеп йыуырға? Кер йыуған кеүек итеп. Тәүҙә мин һине йыуам. Аҙаҡ һин мине йыуырһың. Ой, ой, ҡытығым килә. Ҡытыҡ килә тим. Ҡытыҡ килә. Вәт булды. Ә хәҙер һин мине йыу. Ой, ой. Фр, ипләберәк. Ипләберәк ҡылан, зинһар. Фр, ой. Тишек төшөп ҡуйма. Кер тап-таза булды. Хәҙер уны элеп киптерергә кәрәк. Әйҙә, былай эшләйбеҙ. Башта мин һине киптерергә эләм. Аҙаҡ һин мине. Һин мине. Мин һине. Һин мине. Ярай. Ой! Йә нисек? Элендеңме? Элендем ахыры. Ә хәҙер һин мине киптерергә элеп ҡуй. Эленеп тораһыңмы? Эйе, эйе. Һинең ҡойроғоң ергә тейеп тора. Ә һин уны ҡыҫтырғыс менән бауға ҡыҫтырып ҡуй. Ҡыҫтырып ҡуйҙым, ахыры. Кер эленеп торамы? Эленеп тора. Кибәме? Кибә, ахыры. матур итеп кипте. Миңә лә шулай тойола. Кер кипкәс, уны кәрзингә тәшләп һалалар. Сложим его в корзинку. Керҙе үтекләргә кәрәк бит. Керҙе беҙ иртәгә үтекләрбеҙ. Беҙ бөгөн ҡоро ысул менән эшләйбеҙ. Һарыҡ йөнөн ҡаҙап индерәбеҙ. Энә бик осло, шуға күрә ололар ярҙамы мотлаҡ. Ҡайһылай матур килеп сыҡты, әйме, Камила? Эйе, Сөмбөл апай. Ә һеҙгә хушлашырға ваҡыт. Хушығыҙ! Тәмле төштәр күрегеҙ, бәләкәстәр. Шатлығым, батырым.